taktikast pidasime kinni ja toimis kõik nagu, tekisid kamad mõned võimalused ja päris head olid. Kahju, et ise see oli üks päris hea võimalus. Äärevalt süüa ja ulal ka oli, trennis paneb kõra taha nurka niuksed tavaliselt. Ja ei... No ei olnud õnne. Kusim nagu toimis asi. Oleks siin võibolla rohkem natuke võimalusi luua ja äärevalt sealt. Aga noh, meil oligi mänguplaan selline, et eelkõige taga null hoida ja siis kui tekivad käigud, et siis ette mitte tormata nagu. Kuni 93. ei toimis. No teisipäeval on jah, väga tähtis mängida, mille peab võitma lihtsalt, et seal ei ole. Et kuidas ma kuulsin, et Paidu täna liiga võitnud. Kure ka ja no, siis tuleb. Läheb põnevaks hooaja lõpp. Selles mõttes. No, iga mäng on tähtis praegu. Eriti niuksed taga pool otsa omadega. Tegi kindla kolme punkti järgi tuleb minna, et ega siin midagi ei ole järgmine tal. Seal tuleb kindlasti tuleb rohkem ise rünnata Paidu mängus. Ja... Eks see plats on ka see niuke väike ja ega ta kerg olema ei saa. Aga no loodame võitu.